يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кетген дерсде Бейхакъийден келген хадисде Файгъамбар алейхиссалату уассалам Абу Бакр бла хиджра этген кёзюулеринде джолда бара барыб, Умму Бамат Атикату бинти Халид аль-Хузаиягъа тюбегенлери, бир тиширыугъа джолда тюбеб. Ол тиширыугъа тюбеген сагъатларында, тиширыуну юйюнде кесини халисини аллында айталла, былай келген къонакъны бош ашырмай эди, ашатмагъанлай, ичирмегенлей къоймай эди. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассалам Абу Бакр бла ол джол кёргюзтюучюлери бла ол тиширыугъа келген кёзюулеринде, ол сагъатда тиширыуну, кимде болгъанча да, анда да ол кюн не сютю болмайды, не шукуру болмайды, быланы ашатыргъа, сыйларгъа кёзю къарайды, амма сыйларгъа къолундан келмейди. Ол заманда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам арбазда ол токълуну кёрюб, рахын токълуну. Сора, не затды бу? Сют беремиди деген сагъатында айтады, бу, дейди, сюрюуден джюрюялмай къалыб кетген рахын малды. Аны ючюн сют берген къой кесин да кючден сюйреб айланады деб алай джууаб береди. Кетген дерсде аны юсюнден хапарын барысын да айтхан эдик. Алайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол малны сыртындан сылагъанлай къалай сют бергени, къалай берекет келиб, барысы да сютден къалай тойгъанлары. Сора былай джолоучу болуб, ол къатынны юйюнден кетгенинден сора эри келиб соргъан этеди, ол сютню кёргенде, къайдан чыкъгъанын сорса, тиширыу хапар айтыб башлайды. Быллай адам келген эди, ма быллай, быллай, быллай затла болгъан эди, быллай затла кёрген эдик деб. Аны бла хапар айтса, ол адам, айтыргъа, Умму Маъбадны эри соргъан этеди. Къалай эди ол, меннге бир сыфатла, дейди. Ол келген адамны къалай эди, меннге бир сыфатла деб алай айтады. Ол сагъатда айтады Умму Маъбад: فقالت: رأيت رجلا ظاهر الوضاءة. Адамны, дейди, былай джарыкъ бир адам эди, дейди. Видаа дегени былай джарытханнга айтылады. Нюр джарытса, أضاءت النور дейле. Сёз ючюн, нюр джарытды дейле. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам бетинде былай джарытхан бир нюрню кёрген эди ол тиширыу. حسن الخلق, чырайы ариу адам, дейди. Айтыргъа, хар заты тюз ишленнген. Не къыйсыгъы, не къынгыры, не джетишмегени, аллай заты джокъ, дейди. Былай толу, толу ариу адам алай эди, дейди. مليح الوجه, ариу бетли эди, дейди. Тюрсюню, сюйюмлю тюрсюню бетли эди, дейди. لم تعبه سجلة، لم تعبه سجلة. Саджла деб араб тилде къарыннга айталла. Эр киши уллу къарны болгъан. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джокъ эди, дейди, къарны анга айыб этерча, дейди. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къарны бери чыгъыб, семизлиги болуб, алай затлары болгъан адам болмагъан, дейди. Орта адам болгъан, дейди. Арыкъ болуб, арыкъ да болмайын, семиз болуб да, семиз болмайын, ортасында бир адам эди, дейди. ولم تضر به ثعلة. Саъла деб араб тилде адамны гитче башы болгъаннга саъла дейле анга. Алай сыфатлаб барады. Бети ариу эди, дейди. Саны тюз эди, дейди. Аны къарны болуб семиз тюл эди, дейди. Гитче башчыгъы болуб айыб этерча тюл эди, дейди. Айтыргъа, адам уллу сыфатлы болуб, башы гитчечик болгъан болса, былай ол келишмегенча, анга бир айыбха санагъанла ол сагъатда арабла. قسيم وسيم. قسيم وسيم дегени хар зат кесини орнунда тургъан. Айтыргъа, Аллаху Тагъала анга юлешиб бергенча, былай хар затына тюз, къыйсыгъы болмагъан, айыбы болмагъан, джетишмеген заты болмагъан, къолунда да, аягъында да, санында да, бетинде да, башында ёсген тюгюнден, бетинде битген сакъалындан башлаб, барысы, дейди, хар зат кесини орнунда тургъанча алай эди, дейди. في عينيه دعج. Кёзлеринде къаралыкъ бар эди, дейди. Тум къара эди, дейди. Ол кёзню къарасы, кёз гинджи дейле да Къарачайда. Аны къарасы, дейди, къап-къара эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. وفي أشفاره وطف. Ашфар дегени, эрлерине айтады. Эрнинде, дейди, эрин юсюне айтханлыгъыды. Тюгю, дейди, былай къалын ёсген тюк эди, дейди. Айтыргъа, мыйыгъы ёсгени, сакъалы ёсгени да. Анга ашфаруху ватф дегенлери, обычно былай араб тилден къарачай тилге кёчюрсек, эрни тюклю эди дейле. Алай биз ангыламайбыз алайны. Арабда бу термин айтылгъан сагъатда бетинде тюгю къалын эди деген магъанасы да ол. Айтыргъа, къалын тюклю адам эди. Ва фи саутихи сахлун. Тауушунда да, дейди, сёлешген сагъатында джумушакълыкъ бар эди. Джумушакълыкъ деген ол ингичкеге айтылмайды. Мынга эс бёлюгюз. Былай ингичке тиширыугъа ушаш тюл, джумушакъ, тауушу джумушакъ чыкъгъан, хыны чыкъгъан тюл, ачы сёлешген тюл. Бир къауум адам сёлешген сагъатында кеси излемей тургъанлай, тауушунда бир хынылыкъ барды. Анга тынгылагъан адам бу хыны сёлешеди деб алай ангылайды. Неда биреулен иги затны айта тургъанлай, тауушуну ачылыгъындан, айтыргъа, ачы тауушлу адам болгъан себебли, ол къулакъгъа илешмеген аллай бир таууш болады. Айтыргъа, ариу затны айта тургъанлыгъына адам илешдиралмайды анга кесини къулагъын. Нек десенг, сюйюмлю бир таууш тюлдю. Аллах Таала Къуранда Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтады да, «Вакъсуд мин машик, вахфид мин саутик, фа инна анкарал асуати ла саутил хамир», дейди Аллах Таала. Айт, дейди, джюрюген сагъатынгда джюрюшюнгю орта эт, айтыргъа, уллу кёллю джюрютмейин, кесинги ариу халда джюрют, тауушунгу да, вахфид мин саутик, къычырыб сёлешме да, ара халда сёлеш, дейди, эм ачы, эм сюйюмлю, дейди. Инна анкарал асуат. Анкар дегени, Аллах эм бек сюймеген тауушла эшекни тауушу, дейди. Айтыргъа, эшекге ушатма тауушунгу, дейди Аллаху Таала Къуранда. Ол Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтханча, бизге да айтады, муслиманлагъа, барыбызгъа да. Сора биринчи орунда Къуран бла ишлеген адам Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам болгъанда, аны юй бийчеси Аиша айтханлайына, аны халиси къалай эди дегенлеринде, соргъанларында, халиси Къуран эди деб, алай джууаб береди Аиша радияллаху анха. Ол себебден тауушунда бир джумушакълыкъ бар эди, дейди. Ингичгелик тюл, немелик тюл, ол тиширыугъа ушагъан таууш тюл, джумушакъ эшитилген сагъатда былай ариу эшитиле эди тауушу. Ахварун, саллаллаху алейхи ва саллам. Ахварун дегени, ахвар, бу, дейди, кёзюню къаралыгъы бек къара эди, агъы да бек акъ эди, дейди. Сёз ючюн, къара, къалай ариу кёрюннюкдю адамны былай кёзю, тум къара кёзлери, сора агъы да былай чымма акъ болса. Сёз ючюн, кёзледе адамны агъы тюрлю-тюрлю болады. Кими былай саргъалтын болады, кими былай къан тамырлары кёрюннген, кими къызаргъан, кими алай, кими былай. Сора кёз къара болуб, ол тёгерегинде агъы да чымма акъ болса, былай адамны кёзюне тюшерча аллай бир ариулугъу болады. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам да алай сыфатлайды. Ахвар, дейди. Акхалун, аны ызын айтады, эндиги сыфаты акхалун, дейди. Кёзюню кирпиклеринде, дейди, аль-кухл. Кухл дегени кёзюню кирпиклери къара, кёзюню кеси къара болгъанча, кирпиклери да къап-къара эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Акхалун ва азадж. Азадж дегени тарафуль хаджибейн, немесини, къашларыны къыйыры, ёсюб келген къыйырлары джитирек эди, дейди. Былай къалын болуб тохтаб къалмай эди, дейди. Къашлары ёсюб келе эди, дейди. Сора къыйырлары былай джити тохтай эди, дейди. Айтыргъа, бошалгъан джерлери джитирек эди, дейди. Акъран, дейди. Сора тиширыу Файгъамбар алейхиссалату уассалам сыфатлагъан сагъатында къош къашлы эди деб алай айтады. Сёз ючюн, башха сахабаланы сыфатлагъанларына къарасанг, Аллахны разылыгъы алагъа болсун барысына да, энди ол тиширыу бир кере кёрген джангыз Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Сахабаланы сыфатлагъанына къарасанг, аланы айтханлары, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къош къашлы тюл эди, дейди. Айтыргъа, айры къашлы эди, дейди. Къашлары бир-биринден айырылыб тургъан эди, дейди. Амма муну тюрлю-тюрлю сыфатлагъан сагъатларында хар ким кёргенине, ангылагъанына кёре сыфатлагъан. Бир къауумла айтханлары, Аллахны разылыгъы алагъа болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, хандакъ къазауатда, айтыргъа, окоп атды, ол чунгур, хандакъ деб чунгургъа айтылады, окопагъа орусча. Сора ол къазауат, ол окопала къазгъан сагъатларында Мединаны тёгерегинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам кеси къатышхан экен, ала бла бирге къазгъан экен. Сора ташны аууруну кёлтюреме десе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ауурлукъну ала тебреселе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам огъай деб ауур джанын кёлтюрюб, сора алай дейди, дейди: «Менден бек керек тюлсюз биринг да сууаблыкъ алыргъа», — деб алай айтады. Айтыргъа, мен да излейме сууаблыкъ алыргъа, сиз алыгъыз дегенча, менден бек излемейсиз биринг да сууаблыкъ алыргъа деб, саллаллаху алейхи ва саллам, ташны Ауурун кёлтюре эди, дейди. Сора ол букъуда ишлеген сагъатында сахабала бир къауум айталла, алай букъу болгъан эди бети, дейди, Аллахны саламы анга болсун, саллаллаху алейхи ва саллам, эки къашыны арасында, тюплеринде букъу басып тура эди, дейди. Энди муну кёбюсю айтхан сыфатлары, ёзю большинство дейик да, сахабаланы кёбюсюн алып къарасакъ, алай айталла, къашлары айры эди, дейди, биринден, амма эки къашны арасында гитче тюкчюклери бар эди, дейди. Айталла, эки къашны арасында гитче тюкчюклери бар эди, ол букъу къоннганды десе, ол уллу тюкге къалай къона эсе, гитчеге да къонады букъу алай. Ол себепден аны бир-бирлерине аджашдырмагъыз, къашлары дегенде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бир-биринден айры болгъан, дейди. في عنقه سطع، سطع. في عنقه سطع. Бойну, дейди, узун эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Къысха боюн болмагъанды, демек. Бойну узун бойлу адам болгъан, дейди. Узун болуп, бек узун болмай, къысха болуп, къысха да болмай. Орта, ариу, узун бойлу адам болгъан, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. وفي لحيته كثافة, сакъалында къалынлыкъ бар эди, дейди. Айтыргъа, эр кишиледе, хар кимде бир тюрлю ёседи. Бир къауумда джукъа ёседи сакъалы, бир къауумда къалын ёседи сакъалы. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол къалын ёсген бёлюмден болгъанды сакъалы, Аллахны саламы анга болсун. وإذا صمت فعليه الوقار. Сёзню ариулугъу, Файгъамбар алейхиссалату уассалам тынгылагъан сагъатында шош тынгылай эди, дейди. Айтыргъа, адам сёлешди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам шош халда, не бети тюрленмегенлей, не ачыуланмагъанлай, не сёзюн бёлюрге чапмагъанлай, шош халда тынгылагъан эте эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Тынгыласа. Даже муну аллында хапарлада да айтхан сагъатыбызда, биреулен келип, Абуль-Валид зат, ол, неме зат, Умайя ибн Халаф, Валид ибн аль-Мугъира, аны кибик къалгъанла келип, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сатып алыргъа излегенлеринде, сен ичибизде эм бай болгъа излейсе, ачха джыяйыкъ да бай этейик, ичибизде эм ариу тиширыулагъа юйленирге излейсенг, эм ариуларыбызны джыяйыкъ да сеннге берейик, ичибизде мюлк излеп келгенсенг да, сеннге мюлкню берейик, амма сен ма бу дененги бир къой, деп тилеген сагъатларында, энди былагъа къаллай бир былай сыйсыз кёрюнген Файгъамбар алейхиссалам кёзюне ол затла. Сёз ючюн, Аллах анга кёргюзтген затланы, Аллах анга берген затлагъа кёре, Аллах Таала анга сёз берген джаннетлеге кёре, къалгъан затлагъа кёре, быланы дунияда, ол сагъатда рысхылары бюгюн къайдалла да, сёз ючюн, джокъду да. Сёз, ол сагъатда бюгюнлюкде мушриклени атлары бла эслеринде тутуп тургъанлары миллетни, бюгюнлюкде муслиманланы, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны чыкъгъаны болады. Ансы ким хапары болуп, Валид ибн Мугъирадан, Абу Джахилден, Абу Лахабдан, кишиден да киши хапары болуп тюл эди. Нек десенг, кишиге керек да тюл эди ала. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ол заманда алай учуз затчыкъла бла сатып алыргъа излегенлеринде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не дейди? «أفرغت يا أبا الوليد؟» дейди. «Фарагъта» дегени араб тилде хар сёзге эс бёлюрге керек, Файгъамбар алейхиссалам сёлешген сёзлери, нек десенг, хар сёзню терен магъанасы болады. Айтады, бош этдингми ичинги, дейди. Фарагъа дегени челекни ичин бош этсе айтылынады. Неда бир сауутну ичин бош этсе, афрагъа дейди анга, бош этдинг. Ичинги бош этдингми, дейди. Сёзню ариулугъуна къара, айтып бошадынгмы демейди. Сёзюнгю тохтатдынгмы демейди. Сёзюнг битдими деп сормайды. Ичинги бош этдингми, дейди. Аллахны саламы анга болсун. Ичинги бош этдинг дегени, айтырынгы къотардынгмы бери, дейди. Айтырынгы айтып бошадынгмы дегенден сора бошадым дегенде, андан сора айтып башлагъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол себепден тиширыу да эсгергенди аны, ол сют ичерге къонакъбай этген тиширыу, Умму Маъбад айтады. إذا صمت فعليه الوقار. Тынгылагъан сагъатда, дейди, сора былай кескин, ариу халда тынгылайды. وإذا تكلم سما وعلاه البهاء. Сёлешип тебресе уа, дейди, аны сёзю, дейди, адамлагъа аллында аллай бир мийиклик кёрюне эди, дейди. Айтыргъа, айтхан сёзю мийикге бара эди, дейди. Айтыргъа, былай, терсине сёлешип, терсине чам этип, терсине сёлешип, керексиз затланы, керексиз, магъанасыз затланы алай болмайды, дейди. Айтып баргъан сёзю мийикден мийикге чыгъарып баргъан, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Сен биз ол затланы джашауда кёрмей тургъан да боллукъбуз, сёз ючюн, Аллахды билген. Бу, ол затны кимни юсюнде боллукъду? Ким Аллахны джолунда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюннетинде джюрюй эсе кескин, бу адамланы юслеринде болады быллай зат. Хар адамда болуп баргъан алай зат тюлдю. Файгъамбар алейхиссаламны сюннетинде баргъан адамлада быллай зат болады. Нек десенг, кеслери кеслерини джашауларын барысын да Аллахны джолуна бергенле ол адамла. Ол себепден былай сёлешген сагъатда, дейди, сёзю, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтхан сёзю, ол джюрекни, иманны теренлигинден чыкъгъан себепли, дейди, аны кёлтюрюп баргъанда аны сёзю бола эди, дейди. Айтыргъа, къаллай бир сёлешсе, аллай бир кёлтюрюп бара эди. أبهى الناس وأجملهم من بعيد. Узакъдан къарасанг, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам келген сагъатында Абу Бакр бла ол джолоучусу, аны джёнгери, эм да бир джолоучу да келгенле да была. Узакъдан келген сагъатында, дейди, узакъдан кёрюнюб тура эди, дейди, ариу адам. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ким болгъаны узакъдан кёрюнюб тура эди. وأحسنهم من قريب. Джууукъгъа келсе да ариу кёрюне эди, дейди. Сёз ючюн, бир къауум адамла кёз алдайла узакъдан. Бир къарасанг, ол ам келбетли, чырайлы адам ким деб тура. Ол а джуугъуракъ келиб, бет тюрсюню, чырайы кёрюне тебресе, ол алгъыннгы кёрюннген кёрюнюшю джууукъгъа келсе кёрюнмейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам а, дейди, узакъдан келген сагъатда да чырайлы, сюйюмлю эди, дейди. Джууукъгъа келгенде да чырайлы, сюйюмлю эди, деб алай айтады. لا تشنأه عين من الطول. تشنأه дегени, былай, узун адам болуб, кёзге эрши кёрюнмейди, дейди, узакъдан. ولا تقتحمه عين من القصر. Сора къысха болуб да, дейди, адамны кёзюне эрши кёрюнмейди, дейди. Айтыргъа, бек алашачыкъ да болмагъанды, бек узун да болмагъанды, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, орта сюекли болгъан. فهو أنظر الثلاثة منظرا. Сора къараса, дейди, ол ючюсюню ичинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Абу Бакр эм да аны джёнгери, Абу Бакрны джёнгери. Келген сагъатлада ичлеринден бери чыракъча кёрюнюб тура эди, дейди. Ол, Аллахны саламы анга болсун. وأحسنهم قدا. قدا дегени, былай, тыш кёрюнюшю, эм да халиси, сыфаты аладан барындан да ариу кёрюне эди. له رفقاء يحفون به. Аны джёнгерлери, дейди, ол экиси, былай, тёгерегине джабышыб тура эдиле, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Айтыргъа, былай, кёз иймей эдиле, дейди, андан, саллаллаху алейхи ва саллам. Асыры сюйгенден аны, асыры сыйын кёргенден, Аллахны саламы анга болсун, кеслерин унута эдиле. Аны унутхандан эсе. Кеслерине эс бёлмей эдиле Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа эс бёлген чакълы бери, Аллахны разылыгъы анга болсун. وإن قال استمعوا لقوله. Сёз айтдымы, дейди, ауузларын джабыб, тынччыкъ аны айтханына тынгылай эдиле, дейди. Къарасанг, адеб, не, сёз ючюн, Аллахны саламы анга болсун. Джахилияда айланнган адамланы Аллах Таала Къуранда айтады: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Сиз, дейди, эм аламат уммет болуб чыкъгъансыз адамлагъа, деб, ол халгъа, ол даражагъа чыгъаргъанды, Аллахны саламы анга болсун, кесини халиси бла, кесини юлгюсю бла алагъа. Сёз айтса, дейди, тынгылаб тура эдиле, дейди, джукъ да сёлешмей эдиле. «وإن أمر تبادروا لأمره». Сора бир буйрукъ берсе, дейди, бир-бирлери бла эришиб алай чаба эдиле ол буйрукъну этерге, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Буйрукъ эт, бир затны эт деб айтханы болса, чабханлай эте эдиле, дейди, аны, Аллахны разылыгъы алагъа болсун. «محفوف محشود». Тёгерегинден джыйылыучу, аллай бир, тёгерегине джыйыучу аллай бир зат эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Айтыргъа, былай, неме затха, татлы затха хар зат къалай джыйыла эсе, бир ашхы затха хар зат къалай джыйыла эсе, сюйюмлю затха адамла къалай джыйыла эселе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тёгерегине, дейди, алай джабыша эдиле, дейди. «لا عابس ولا مفند». Не, дейди, ачыулу бет да джокъ эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу къалай важный затды бу джашауда. Бюгюн муслиманлагъа эм керекли затланы биринде бетибизден ачыуну къоратхан. Бусагъатда бетинде ачыуу болгъан муслиманлагъа мода болгъан, сёз ючюн. Не къадар хыны, не къадар ачыулу, не къадар ачы тилли, не къадар хыны сёзлю болса, аллай бир кесин кескин муслиманнга санайды. Къаллай бир узакъ кетеди ол адам Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинден. Аллах Таала Къуранда айтханлайына: «فبما نعمة لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك», дейди. Сен не зат ашхылыкъ бергенсе алагъа, дейди. Аллах Таала Файгъамбар алейхиссаламгъа айтады: сен не зат аламатлыкъ этгенсе, ниъмат бергенсе алагъа, дейди. Сен, дейди, джангыз эки причинаны айтады, эки себебни. Сен, дейди, ачы сёзлю, къаты джюрекли, ачы сёзлю, хыны джюрекли адам болгъан эдинг, дейди. Эки себеб джангыз. Адам сенден суургъа эки себеб бар. Файгъамбар болсанг да. Мухаммад файгъамбар алейхиссалату уассалам файгъамбар бола тургъанлай айтады Аллах Таала: «ولو كنت فظا غليظ القلب», сен, дейди, хыны адам, ачы джюрекли адам болгъан эдинг, «لانفضوا من حولك». Сени къатынгда киши да къаллыкъ тюл эди, дейди. Муслиман адам, Аллахха ийнаннган адам хынылыкъ болгъан джерде джыйылмайды. Муслиман адам сюйюм болгъан джерде, джылыу болгъан джерде, тюзлюк болгъан джерге джыйылады. Аллах Таала берген тюзлюкню ангылаб, джюреги анга кёре джумушагъан этеди. Амма хынылыкъны сюйген, ачылыкъны сюйген адам ол муслиманчылыкъгъа баргъан зат тюлдю. Муслиманчылыкъгъа къаршы баргъан халлелле была. Аллах Таала айтады да, Файгъамбар алейхиссаламгъа айтады: «ولو كنت», сен, дейди, болгъан эдинг хыны, дейди, ачы джюрекли, Не этерик элле? Муслиманла кетерик элле къатынгдан, дейди. Ол себепден Аллах Тагъала хыны джюреклиликден, ачы тилликден Аллах сакъласын барыбызны да. Айтады, дейди, не ачыулу бетли тюл эди, дейди, не хыны сёзлю тюл эди, дейди. فقال أبو معبد. Сора бу сыфатланы эшитгенде Абу Маъбад, Аллахны разылыгъы алгъа болсун, Умму Маъбадха да, Абу Маъбадха. Не ючюн айтама аны, ахырында ангыларсыз, Аллах айтса. هذا والله صاحب قريش الذي تطلب. Аллах бла ант этеме, дейди. Бу Къурейш излеп айланнган джашды, деп алай айтады. Айтыргъа, Къурейш муну ёлтюрюрге излеп айланады, дейди. ولو صادفته لالتمست أن أصحبه. Мен анга тюбеп къалгъан эм, дейди, сагъатда, аны джолун тутуп, аны бла кетерик эм, дейди. Ол Умму Маъбад сыфатлагъан сыфатда джангыз, кёрмегенлей, аны сыфатлагъан сыфатда аллай бир сюйген Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол адам. Кёргенлей, сормагъанлай, аны джолундан сюеллик эм, деп алай айтады. وفي رواية, башха риуаятда келеди, дейди, لو رأيته لاتبعته. Аны кёрсем, аны ызындан сюеллик эм, дейди. ولأجهدن. Сора айтып къоймайды, а мен кёрсем, мен этерик эм деп къоймайды. Иннетни тазалыгъына къарагъыз энди. Иннетни тазалыгъы дегени адамны намерениясыны серьёзности, орусча айтсакъ, иннетини керти болгъаны, антына керти болгъанына къарагъыз энди. Мен тюбесем, аны бла кетерик эм, тюбей алмадым, не этдим деп алай айтмагъанды. Тюбесем, барлыкъ эм, не этейим, буюрулмады тюберге, болмады демеген. Сора алай айтады. Аллахны разылыгъы болсун. ولأجهدن إن وجدت إلى ذلك سبيلا. ولأجهدن, джихад. Джихад этерикме, дейди. Не затды джихад былайда? Къазауат этерикме, дейди. أجهدن дегени адам не къарыуун да салгъаннга айтылады. Не къарыуун да саллыкъма, дейди мен. ولأجهدن. Джухд этерикме, джихад этерикме кесими ичимде. Джихад дегени магъанасы стремиться этерикме, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, айтыргъа, ахыр кючюме дери кюреширикме, аны тапхынчы, дейди, إلى ذلك سبيلا. Ол адамны табаргъа не джолун да излерикме деп алай айтады. Аллай бир сюйгенди, Аллахны саламы Файгъамбарыбызгъа болсун. Ол адам аллай бир сюеди, аллай бир тюберге талпыйды анга, Аллахны саламы Файгъамбарыбызгъа болсун. ثم هاجرت مع زوجها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلما. Аны бла, дейди, бу экиси да оноулашалла, Умму Маъбад да, Абу Маъбад да оноулашалла да, былай этип турмайыкъ да, ол адамгъа джууукълашайыкъ, ол адамны къатына барайыкъ деп, Мединагъа кёчгенин эшитип, экиси да, дейди, Мединагъа кёчюп кетип, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тюбеп, анда ислам динин алды, дейди. Аллахны разылыгъы экисине болсун. وروى مسلم والترمذي عن جريري, Тирмизи да, Муслим да Джурейриден келеди, дейди, بالتصغير، أنه قال لأبي الطفيل, Абу Туфейлге айтхан эди, дейди, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, соргъан этеди Абу Туфейлге, кёргенмисе Файгъамбар алейхиссалату уассаламны деп. فقال: نعم, айтады, кёргенем, дейди, саллаллаху алейхи ва салламны. Къалай насып барды, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джашауунда кёрген экенле, Аллахны саламы анга болсун. Эм азында кёрген экенле. Аны джолунда сюелгенле уа, аны айтхан иши бла джюрюгенле. Аны джолунда джюрюп, ол джашауун джашап, ол джашауундан кетгенле. Аладан уллу насып адам дунияда, бу къысха дунияда, бу гитче дунияда табаргъа мадар джокъду. كيف رأيته؟ Сорады, дейди, къалай кёрген эдинг, дейди, къалай эди, дейди, аны сыфаты, дейди. وفي رواية الترمذي: فقلت: صفه لي. Тирмизиде башха тюрлю риуаятда келеди, меннге бир сыфатла аны деп. Бирча хапарны айталла, амма хар риуаятда бир тюрлю сёз, бир тюрлю болады. فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, كان أبيض مليح الوجه. Акъ бетли, ариу, сюйюмлю, малих дегени, малих, арабча айтсанг, былай, аламат деген, ариу деген, сюйюмлю деген магъанагъа барысына келеди бу. Акъ, сюйюмлю бетли бир адам эди, дейди. Акъ бетли. Энди сагъатда бир къауум сагъыш себеп болгъан, Файгъамбар алейхиссалату уассалам акъ бетли болгъан деп алай айталла. Дерикди, кёп риуаятда келеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам смуглый болгъан деп. Айтыргъа, бети, былай, смуглый бети болгъан деп алай айталла. Кёбюсюнде алай айтылады. Амма арапланы ичинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам акъ болгъан. Сёз ючюн, бусагъатда европейцлеча, башха немелеча, былай, чымма акъ бетли адам болмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам арапланы ичинде акъ бети болгъанды, сора къызыл уруп, дейди, бетине, былай, къан ургъан, бетинде къаны болгъан адам. Сау адам, былай, сюйюмлю. Сен кёзюнг, къан бла сют дейди да, алай неме бар, бояу. Ол затха айтылгъан болады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бетини немеси, бетини бояуу, былай акъ да болуп, акъ да болмай, къаралгъаннга да къаралып, къаралмай, сора къызыл, былай джаны болгъан, аллай бир сыфаты болгъан, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. وفي رواية: أبيض مليحا مقصدا. Башха риуаятда келеди, акъ бетли эди, дейди, ариу адам эди, дейди, орта адам эди, дейди. Орта дегени, орта сюекли адам эди, дейди. Былайда муну бла тохтайыкъ, Аллах айтса, келир дерсде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтады: «تلألؤ وجهه المنير وإشراق محياه». Бетинде нюрюню юсюнден хапар айтырыкъла энди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бетинде нюрюн муслиманла да кёргенле, муслиман болмагъан миллетле да эсгерген этгенле, аланы хар бирини хапарларын, Аллах айтса, келир дерсде, сау-эсен болсакъ, аны юсюнден сёлеширбиз. Аллах Тагъала Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, къалай болгъанын ангылап, аны джолун билип, аны ким болгъанын ангылап, аны джолунда джюрюр насыпны Аллах Тагъала барыбызгъа да берсин. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول